Oh, patah. Fajaran sorenya suasananya terasa lebih mencekam guys. Fajaran sorenya ini jam 6:30 ya. Jam 6:30 itu waktu saya ngetek kamera, waktu saya ngambil kamera, ngambil gambar, ngambil video ya di ujung jalan. Ternyata videonya ngeblur parah guys, parah. Nah setelah itu renak terus dapat ya ini aja lah, numpang cek lagi guys. Bang Andre cek lagi seperti biasa, kemungkinan masih ikan yang sama guys. Target kita sampai 20 ekor guys ya. Gimana bang, mau diserok nggak? Ya mau diserok nggak? Nyeplos lagi. Serokannya tadi posisi mana bang? Oh sini nih. Ini serokannya. Bismillahirrahmanirrahim. Gantung aja terus jatuhin ke serokan. Ya, gantung jatuhin ke serokan. Ini guys tuh. Jadi ikannya digantung, habis itu kita jatuhin ke dalam serokan. Soalnya saya sambil kontrol kamera. Oke. Masih berlanjut guys, jam 7. Jam 6.43 ya. Soalnya saya sambil kontrol kamera. Oke. Masih berlanjut guys, jam 7. Saya ambil tang dulu. Saya cari tang. Tangnya di sini. Oke. Masih berlanjut jam 6.43 guys. Masih dengan ikan target buruan kita ya. Jadi takut saya. Ikan grit-grit. Langsung tekam aja bang, biar kencang tekapnya. Jadi jangan deket-deket mata kainnya. Jangan deket-deket mata. Biar gituin juga nggak apa-apa. Nah gitu. Kadang saya yang ngeri bang. Oke guys, ini nggak tahu ya kurit yang keberapa. Jam 7 pas. Belakang ada belakang. Belakang abang yang tunggu dulu tuh, nongkrong. Belakang abang tuh, yang tadi. Iya, belakang abang udah. Sikat. Cerot. Ada itu mah bang. bunyinya ngecrot sih. Kalau bunyinya ngecrot guys, tandanya itu ada ikannya di ujung mata kain. Langsung diangkat aja ya. Tuh. Kelihatan gak ikan? Ada. Oh, ada kan? Masih angkat lagi. Terus jangan sampai ngolong. Tuh kan. Tuh ikannya tuh. Tuh. Oke, diayun bang, diayun. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang angkat lagi kili-kilinya, deketin. Kili-kili deketin lagi kemarin. Nah, sip. 1, 2, 3 ayun. Oke. Nah, begitu bang. Jadi bener-bener diayun dia. Sekali hentakan loh. Kalau digantung lama-lama takutnya. Oh ya kan. Jadi udah begitu udah sampai darat auto rilis ke balai. Oke, nggak tahu ini yang keberapa ya. Bang? Ada. Melengkung banget ya.
terang bener tuh bang. Hah? Bagus tuh pencahayaan malam kalau begitu bang. Justru itu. Ini saya bantu pakai cahaya ini. Posisi masih di pojok ya. Coba kita lihat kaitannya enggak. Lepas. Hah? Lepas. Lah, udah sampai pinggir lepas. Dua kali. Enggak masih. Coba. Tuh. Oh, kirain joran itu. Udah ini bang. Beda. Mudah-mudahan yang bersuara tadi tuh. Iya. Tapi nggak apa-apa, serok aja daripada terbang. Sayang muncul bau ikan kita. Kalau diserok kan udah nggak ada cerita mocel lagi. Saya aman-aman. Nah ini guys nih nggak tahu yang keberapa ini. Alhamdulillah nggak mocel guys. Tadi mocel. Harusnya udah ada. Bang, Ada bang. ada bang. Kolok-kolokan juga mau ternyata bang. Mau. Soalnya ikannya pas lagi ada di titiknya. Abang ada juga? Ada bang. Yaudah, diangkat aja bang lah. Hah? Sama kali bang. Bubur snack bang. Bubur snack ya, suka nanti di belakang juga lagi. Paling bang, udah ayun dah. Tuh. Belakang juga. Dah. Dari ekor bang ini. Ini tuh ya satu. Terus di belakang nih baru aja naik sama-sama jadi sama-sama ngebanting. Lampu bang. Sama-sama banting tuh sama-sama girit. Satu masih hidup. Baru nyantol. Saya juga di sana mana. Oke. Bener-bener lagi milik guys malam ini guys. Alhamdulillahirobbilalamin ya. Pokoknya apapun yang kita dapat guys kita harus syukuri aja ya. Intinya ini pesan saya buat teman-teman nih. Tuh. Dua aja baru naik guys. Kenapa taruh di luar karena memang boxnya udah nggak muat guys. 2 box kita bawa ya ukuran 24 S lumayan besar guys. Oke, alhamdulillah terus menerus kita ucapin guys kepada ya sang pemberi rezeki kita ya.